Tá cainú géir deanta clár rialtais nua éimeanna Stormont, a fáisiú an teachtain seo agus gan irid agus tagairt a bhainán don Gaeilge. Deir conú na Gaeilge go sé scanalach nach bhfuil an teanga luite charbhí sa chapis 8 sa 8 lehanach, our plan doing what matters. Clár bre 3 bliana an éimeanis. Bhí súlan go neanthí gulhan cinn maidir leis na spriccanna faoin Gaeilge a bhí sa chláir rialtais dearnach a fáisiú mar chuid den waragú ré nua chuirtear nua in fiche. Is mar tharú an waragú sin a tugadh se an reachtaí teanga don Gaeilge. Ach tá go leor nach bhfuil deanta fós. Ceapú Commissioner teanga mar hampla. Is céist chunspaideach í ceis na Gaeilge sa tuaisceart a gcónaí, agus is léir gur éireacht atá sa dréchláir nua féimeanna Stormont a chuineal a gáil an uair seo. Má chuirtear clár rialtais nua Stormont a gcomparáid leis na cinn na tháinig roimhe, tá bearna an ó thaobh na Gaeilge de. Tagairt a bhain don Gaeilge a bhí a clár rialtais Stormont i 11 nuair leagadh síos an sprioc go mbeadh strátais an don Gaeilge. Geallhaint nár cólínú go fáil. Bhí 3 sprioc ar fad faoi chuirsaí teanga a clár rialtais an éimeanis a tháinig roimhe sin in 2008, agus bhaintear ar fad leis an Gaeilge an gceartú. Deir an cháiste imríoracha an dlí agus cceart, nach ceart teanga a bhain atá fágtha ar lear sa dréchláir rialtais nua. Tá beagnach gceann den na gealtanis a rinneadh roimhe seo maidir le cearta agus comhanas imithe. Deir stúrthóir an cháiste Daniel Holder gur faoi phobal na Gaeilge agus lucht na gceart atá sé an fód a hasú agus brú a chur ar lucht Stormont an gealtanis a cholíne.